Hai ripengrang, ia na·simangko pil·chataia rimchaksotaia, ia gitalgipa angni video-na. Ian first-an baita kal·jokna, first-ode ian mijalde 61 kal·jok, second-de ian baita kal·jokna, second-de ian 58 kal·jokmo. Da·ode mijalode na·sona anga ian success ong·atna man·taijajok. Uni gimin salsa success ong·ja, mijal mangmang success ong·ja, na·song jajrengna nangjawa. Aro da·alo anga na·sona guti bang·gija on·atna gene. Ripengrang na·simangko nike mol·molatna gita sikpa. Anga video-ko tariatengon video-ko skip ka·gija na·simang nipabo. Ong·jaode mitamrangde ian saltongtonge nimingna badiako important ong·e nikenga, badiako maja ong·e nikenga, iko name ma·sijamo. Uni gimin na·songko nike mol·molatna sikpaenga. Video-ko ningon skip ka·gija nibo. Maina badian main ong·enga, badian main ong·jaenga, iko na·simang ma·sijawamo, aganako ma·sijawa. Uni gimin na·sona anga nike aganna sikenga. Name video-ko skip ka·gija nipagenchim ong·ode na·simangko mittelgenchimmo. Mittelpagenchim. Iarangsan ripengrang, da·aldemo, na·simangna uiatanide. Tumna da·o joljol tarikko niangnamo. Tarikara baita ong·gen nangsatina donga. Oho, sorry, sorry, sorry. Ian joljol na·sona ra·baengamo. Da·alni tarikara baita ong·genna ian. Da·alni date mo. Da·alni date-de 1 ja 8 2024-an mo. Ia 2024. Da·ode ia ja 8, 8 tarikniko ra·baengamo. Da·ode kal·e nina man·gen, ian baita ong·genna. Joljol niangaibomo. Joljol niangaibo. Ian house important mantako na·sona watatengamo. House important mantako na·sona watatenga. Jeko an·tang hisap ka·eming man·engachim, iko na·sona watatgen. Nisoaibomo. Ian joljol niangaibo. Baita ong·genna. Iano house important-de ge·sa mangmang anga na·sona watatenga. Iano 9 aro 4-an ong·engamo, house mo. 9 aro 4-an ong·enga. Da·ode ending-ara baita ong·enga na·sona chaltaba donga. Ending-de iano na·sona ra·bako donga. Ending mo. Ending-de iano 3 aro 8-an ga·akengane ending ne. Da·ode ianiko house aro ending-niko kal·on badiako mai dake kal·na nanggenna. Na·sona aganatenga ian 48 aro 43 aro 98, 93 ne. Ian dake kal·bo. Ian angade main important mantade. Ia 9-kon rim·engamo, 9-kon house rim·enga. Uni gimin na·song his ka·on, ianiko nike kal·na nanggen, ian 93, 98, 90, sorry ne, 93 aro 98 aro 94, ia ikosan kal·bo ne. Kal·bo, ia house aro ending-o sas dongengamo. Gimin da·ode, ian joljol na·sona ra·bagipa main important manchako ra·baengamo, maiba hit ka·na nanggipako da·o joljol na·sona mesokengen ne. Ian hit ka·na nanggipara baita ong·genna, da·o na·song niaibo. Iano kal·na nanggipako mo. Da·ode badiako maike hit ka·na nanggenna. 47 aro baita ong·genna. 46 aro 40 aro 41 mo. Iane. Da·ode ianiko kal·on badiako mai dake kal·na nanggenna. Ino hit ka·na nangbatgipade ian 46 ming aro ia 41 ga·akengamo. Ia minggni ga·akenga, iako hit ka·bo. Da·ode ia minggniko hit ka·on ulta ka·e kal·na gualpanabemo. Ulta ka·e kal·na gualpanabe. Uni gimin na·sona aganatenga iko ulta ka·e kal·telaibomo. Da·ode ia minggniko kal·on alimila hit ka·kale nibo da·alde on·tisa namkala gita dake nikengamo. On·tisa target namkala gita dake nikenga. Ia 47 aro ia 40-kode normal-o kal·bomo. Haida dalan chance dongenga ia booking number kal·atnamo. Uni gimin na·simang aganatna sikenga, iakon ulta ka·e kal·na gualpanabe. Alamala ma·pangna gitade iarangkoba ra·bo mo, ia minggnikoba ra·bo. Alamala ma·pangna gita ne, loss ong·jana gita dake kal·bo. Kal·oan agrede ka·pinabe mo, alamala hajirana gita kal·taibo. Ian baskobade target namengana aska iska genchimode kal·gijaba ro·pilaia mo. Ide nambalan da·ororode jara jara dake kal·enga, aska kal·enga. Uni gimin na·simangna aganatenga. Ia kal·an ulta ka·e kal·na gualpanabe aro alamala ma·pangna gita kal·aibo mo. Da·o joljol na·simangna ian ka·makgipa line-ko mesokanggen ne. Ka·makgipa line-ora badia ong·gen ine chanchina donga. Iako niangaibo ne. Da·ode ian kato ong·genna. 28 aro 75 aro 45, 45 mo. Uni gimin ian baita ong·genna. 29 ne. 29. Da·ode ianiko kal·on badiako maidake kal·na nanggenna. Ian 29-ko hit ka·bo 92 dake. Aro 28-ko hit ka·bo mo. Ia minggnikosan hit ka·bo. Ia 45 aro 57, 75 mo. Iakoba watatna, watatpanabe ne. Ong·jaode iarangkoba watatgenchim ong·ode man·nik ta·ijawa mo. Uni gimin da·alni video-de iarangsan ripengrang, nisoenggipa sakantiko saksaken nianina pilakkon mitela aro na·simangna nike uiatna sikenga. Ianiko kal·on ulta ka·e kal·na gualpanabe mo. Ba angni ia hit number on·gipaniko minggniko melijagenchim ong·ode, na·simangni nikanio kal·jawa gita dake nikgenchim ong·ode, ia normal-nikoba kal·atnaba man·aigen ne, iakoba ne. Uni gimin da·alni video-de iarangsan ripengrang. Da·ode anga na·simangna main important manchako aganataina ne. Iano kal·na nanggipa minggnini mo. Ia 9 aro 4. Ianoni mingsa kal·telgen aro da·obatai na·simangna nike aganatna sikenga. Iano 7 aro 2 mo. Iano, ia mingbrionide mingsade kal·telaigen ne. First-o kal·ja dude second-o kal·telaigen. Deba main-de anga iko rim·enga. Yes. 7 aro 9-ko rim·enga mo. 7 aro 9-ko rim·enga main. Ia minggnioniko mingsakode kal·telaibo, house ending dakbo jerang kal·na sika mo. Man·telaigen ne. Uni gimin da·alni video-de iarangsan ripengrang. Nisoenggipa sakantiko saksaken nianina pilakkon mitela, pilaknan bye bye.